Itu kan. Wih, pasirnya sepanjang pokoknya ini bagus matanya. Pening ngalih. Pening ngalih. Banyak sekali. Wah, lagi ngabang deh, Pe. Gitu. Oh, niki tambahan jero malih jebos, yening sampun Ida Betara pacang katuran mantuk, yang nunas di jerone mangda ngelingin kegaduhan nggih, di sini jero.